Ambilkan dikit. Dikit. Dikit, ambilkan. Untuk Udah campur sini. apa itu? Minyak itu. Udah kebanyakan. Kebanyakan, Bang. Diam. Sini, lihat. Kita yang satu lagi, nak? Enggak. Udah di sini, Bang. Biar enak bumbunya kan? Udah. Belakang. Kemarin ayah bunda bilang gak mau kok kan? Biar enak bumbunya, biar gak batu, Bang. Tuh. Ya kan, Bang? Tapi ini sakit. Iya. Oh, ini sakit. Kenapa sakit? Karena aku udah biji. Enggak ada biji, udah gini aja. Jatuh deh. Jatuh mana jatuh aku? Karena aku makan obat di dalam adit. Iya. Enggak kotor-kotor ini kan ya? Ini. Mana aku? Itu. Oh, itu obat. Sini aku. Bikin kakinya gini. Udah mudah. Palanya aku bikin ya? Enggak.